Yes, nos ta live aki, 10 ora bati aki na Hulanda y mi ta imagina mi 10 kita 6 ta 4 na Kòrsou y otro partinan di mundu. Esaki ta bo programa Spectrum, varios tópiko fo'i diferente ángulo. Andrei, Terence, bon nochi, bon tardi, bon Yes. dia. Bon nochi, bon nochi Mariela, bon nochi Terence, bon nochi tur spectrumistanan. Hey. Bon nochi André, bon nochi Marella, anto bon nochi na tur nos seguidornan pa awe djaweps dia 14 di mei 2026. Mitar aña, eh, luna yega mitar kaba aki atrobe. Increíbel, increíbel mes mes mes. Anto awe eh, esnan ku ta kere ta celebra, celebra y recorda un dia manera awe laga nos bisa esei ku e Salbador Cristo Jesus a regresá bèk seke Tata ku e promesa di bini bèk. O bo sa ki nos ta papia un djis aki rato over di e parti ei, pero bo sa ki ta bizonder, mi a bisa bo rato p'esnan ku ta kere, p'esnan ku ta sigui, pero tur hende haña liber awe si. Yes. Esnan ku ta kere, anto nan a tum'é tambe. Ku tur Claro. respet. I, pero no solamente pa e, ke- e ya, bo ta ke, e ta mará na kerementu, pero esaki ta a, a kuminsamentu dje temporada di risibimentu tambe. Antes tabata hopi, mi no sa kon e ta na Kòrsou awendia, pero ta eskon na antes tabata inderdaad eskon hopi risibimentu, bo ta tin limusinnan, fiesta grandinan, dus eskon tabata habrimentu di temporada di um, a pesar ku hopi no ta kere den sistema ku sierto gruponan ta kere, pero eskon tòg e ta mará na e religion ku nan ta bisa, ey, mi yu tin ku batisá, e tin ku um, risibí, konfirmá despues. Dus e temporada di risibimentu di fiesta um, ku ta mará na e religion a kuminsá awe. Ok, interesante. Yes, ki mas nos ke bisa over di Hemelvaart? Wat is er allemaal gebeurd? Kiko nos ta kere ku a pasa e dia ei? Bueno, No? kiko, a mi bisa, tin un, tin un reportahe, reportahe, eh, tin informashon ei ta, digo mas si mi ta kere of no, tin informashon riba mesa. Meskos ku tin informashon di diferente hende den historia, di Socrates, di di Plato. Plato, Archimedes, Archimedes. Si bo ke den ekonomia, bo ta Maynard Keynes. Asina tin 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 reportahe, tin testimonio di hopi hende den historia. I nos nos no ta duda den nan niun. No, Ja. mi no duda den esun aki tampoko. Pero loke ta skibí ta ta ku despues ku a krusifiká e hòmber hustu aki ku a sana hopi hende bai rònt hasi bon liberá hende en despues di tres dia el a lanta for di morto. O ya bisa tres dia no ta komende tres dia ya mi tira ku tres dia ei ta mira ke oshina. Hey. Rochi, bon bini. Hi, Hi, conta, Santi. Hi, conta, bon nochi. Bon danki. Yes, bon danki. André, bo ke tira luz riba tres dia? Sí, so, tiene que ser tres días, ya viernes, ya sábado, ya domingo, cuenta precies. Um, obvia, nos laga e, e reportaje mes, papia su mes, cos. E reportaje aki ta papia di, di comensamento, Un dia Dios a crea, entonces dia y anochi. E prome dia pasa. Un prome dia ta consisti di dia y anochi. Pero bo tin un dia, un dagdeel, bo tin un dia caba. Bo tin dos, dus minstens één dagdeel ta si un dia caba den e den escritura. Dus minstens één dagdeel, dus anochi of dia, si un dos dia, bo tin un dia caba. I men djabièrnè bo ta tin un un pida, mitar, den nos bista, den nos bista mitar dia. Pero e ta e ora e promé dia. Konta pa dia. E ta konta pa un dia kaba. Asina pasa ku den kreashon tambe, den kuminsamentu. E di dos dia ta konsistí di dos parti ora, anochi i dia. I tres dia di un parti so. Asina pa yega na e tres dianan, pasobra ten, si bo ke laga e palabra mes papia, entonces kon kiko ta yama dia den Genesis uno? Minstens un parti ta forma un dia kaba. Esei pa esan ku e aklarashon mi pida ei, kon tal si ta e resurekshon, despues skibi kuarenta dia el a bai rond, el a kana rond. Kuantu dia el a kana rond? Kuarenta. Kuarenta dia. Ku tin un tin un pida skibi ku ta pone ami para hopi ketu. Si ta skibi ku el a topa mas ku sinku shen hende. Un Pablo ta bisa bo si. Ke men ta testimonio nan ta, e testigunan ke testigunan. Kuantu hende a papia ku Napoleon? Kuantu hende a papia ku Porque nos tin wak ku historia, tin algun hende di historia ku eigenlijk no tin masha testigu di nan. Tin un ehempel grandi, Socrates, ken konosé Socrates? Tur hende konosé Socrates for di loke Plato a skibi. I no tin masha tiki testigu di Socrates su eksistensia, muchu ménos ku sigur di Hesus. E kantidat di referensianan di persona Hesus ta hopi grandi mes. Un kos inkreibel. Asta e ku ta kontra dje ta referí na dje tòg ku el a eksistí. Un manera un hudiu ku tabata un profèsa bo bisa den historia, Josephus, ta un hòmber ku a no ta un kristian pero a skibi den e tempunan ei tabatin un hòmber hustu ta kana i nan a krusifik'é. El a skibi el a bisa e kos ei ku tin un testimonio einan fuerte ku no ta kere den dje Pero ku ta referí na dje. I tin mas di kosnan aki den historia. Si si mi tira lus besi pidi, si kere dia, skibi nan mire, nan ta huntu, nan mire bai ariba, ta dugu si pidi, e tabata bendicionando nan. Ku su mannan distrèk, el a bai ariba, disparsé. El a disparsé, mi sa ariba, el a disparsé, pero ku su mannan bendicionando, esnan ku ta mire. Ja. Ok. Bo kier a bisa algo riba esaki Terrence of Santi? Nos a papia un rato esaki dor ku awe ta djaweps Hemelvaart a Asunción. Anto nos a tira un tiki lus riba e e fecha aki. Anto e kos atrobe creen, oh sorry, bo kier bisa. Ya bai, E ko, Sam e Terrence. kos ta ku creencia ta algo ku e palabra mes a bisa bo tin ku kere. Um, henter eh, kua religion ku bo ta, ta algo ku bo ta kere si of no. Hasta mane uh, um, Andres a bisa hopi be hasta ateistanan nan ta kere den un kos ku no, no ta kere. Ja. Dus esei ta nifiká ku bo pa bo por eh, sinti e ko, of pa bo por um, eksperensiá e ko, bo mester por kere, anto ta eskon mane fe ta, e palabra ta bisa fe ta algo ku bo ta Kier, sin ku bo ta mira, e ta ontastbaar. Bo no ta algu ku bo por, bo por sinti direktamente manera nos a kustumá. Mane Plato, bo tin un referensha ku un buki ku el a skibi, pero si te a skibié òf ta un un nèpper ta skibié, niun hende no sa, òf ta e testigunan dje tempu a haya ku a a rekomend'é, ku a sigui bai over ku nos a kere ku tabatin un hòmber ku tabata yamá Plato, ku a Plato a a a hasi e onderzoeknan aki, el a el a skibi e buki aki òf e análisis aki. Dus atrobe ta base di kerensha ku nos a bisa, sí, e persona sí por a biba, pero ta skon ku siensia a dikta esei. Pero meskos tambe, tempu di romanonan, si iglesia katóliko tabata tin referensha na lokual a pasa, e ta mará na lokual a pasa mas ku 2000 aña pasá na Jerusalèm, ku ta e akontesimentu pa ku E lokual ku awe nos ta selebrá, òf e kreyentenan ku ta selebrá esei ta pa selebrá, i esnan ku no ta kreyente ta profitá, komo ta bisa, ta probechá tambe di e dia liber, di e nifikashon. Anto bo ta mira ku ántes tabatin muchu mas referensha di dje ku na dje ku òf pasobra nos a nase a krea e sistema ku tambe ku nos por a lanta den dje kaminda nos a lanta e paisnan ku a referí mas na esei. Anto awendia bo tin ku ta mas birando mas i mas sekular ku hendenan ta mas e kreensha ta bai mas den e e pòtmòni òf e e forma di biba, e e manera nos ke biba liber di pa tin esei ta un yugo ku ta mara nan den sierto kaha, pero ta eskon manera e Bijbel ta bisa eskon ku kada ken ta liber pa hasi lokual nan ke, pero sa tambe ku tin un konsekuensha mará na tur kos, eskon ku tin un pa tur kos ku nos skohe nos hasi bon òf malu, e forma ku nos ta biba semper tin un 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 gevolg, un konse un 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 algu ku ta ligá na dje. Anto esei no ta direktamente pa bi pa spanta hende, pero ta un realidat. Si mi a kore auto muchu duru anto mi pasa den lus kòrá, e chèns ta grandi ku mi por haña un lus ku si mi ku mi por haña un but. Dus es ku no ta e e e e lei ta e robes, no ta e e kámara ta e robes, ku no, a stipulá un un márgen di òf a hasi un un margen, of como te bisa, a, a tra un, un cierto uh, beleid, of uh, como te bisa palabra papiamento, um, Manejo. lei, uh, ku, a, a, a pone ku, hey, bo tin mag kore tanto, uh, e, e, te, te e máximo, hey, si mi kore riba gente, dus kon si tin, por ta tin cámara, por ta no tin cámara, Pero si, mi ta, sea mi ta wòrdu guiá dor di e miedu, si, mi tin miedu di haña but, dus mi ta kore nèchi, òf mi ta bisa ku, ey, no, ami tin ku nes ku kos, dus mi ta mira, mi ta kore pasa. Por ta no tin kámara, pero e di dies be ku mas si un polis a a mira mi, a duna un but, òf a krea un aksidente. Dus tur e tipo di kosnan, kada kos ku nos hasi tin konsekuensia. Asina ta tambe pa ku pa ku fe. Dus kon sea bo ta kere, anto pa tin hopi be tin bo ta haña hende ku ta bisa ku, ey, ba asta si bo kere mes, anto nada no sosodé ora bo muri. Oké, por ta un ko, pero pero si bo no kere, anto ora bo despues ku bo muri algu staba tin tin algu E ora bo ta arrepentí, of por ta bo por rabia, of por ta bo bisa, dikon niun hende no a bisa mi? Anto esei ta e kos tambe pa e testimonio, pakiko Hesus a keda kuarenta dia ku el a tabata un testimonio pa hopi despues ku el a muri, ta el a testifiká di tur, anto tur bes ta bisa ta e ta lokual tabatin skibí den e leinan i e profetanan, dus no ta algu ku el a krea riba su mes, pero ta kosnan ku tabatin skibí mas ku shentes di aña promé ku e a yega mes. Asina tambe tin kosnan di nos antepasadonan ku nos a heredá, tantu físikamente òf den nos DNA, pero ku nos no a konosé nos antepasadonan mes mas, pero nos ta karga sí e DNA di i sierto kosnan ku nos a eksperimentá di unda nos a bini. Anto pa terminá esei ta e kos ku tambe pa ku fe ku el a testifiká dor di e temporada no solamente promé ku el a muri, pero tambe despues ku el a muri, ku lokual a wòrdu skibí over di dje ta bèrdat. Awor, nos no eksperensi'é, nos a nos por tin nos question mark, por vraagteken, pero ta eskonta un kos ku ora bo kuminsá e kaminata, anto bo ta bai, si bo bai verdiep bo mes, bo bai bo bai tu kana den e proseso, ta algu ku bo por yega na kere òf bo ta bisa no, esaki tòg no ta pa mi. Dus esei nos tur ta liber p'e, pero ta eskonta awe ta dia ku pa esnan ku ta kere ta selebrá ku ey, nos ta tin un Salbador ku a bin, el a nase, el a bin na mundu, el a pasa dor di su trayekto, el a muri pa nos, e si tabata sin ku no a komete nada robes, el a muri, el a skohe pa muri pa humanidat, el a lanta for di morto, Dor di esei tabata su doel den bida, anto el a testifiká djesei, anto despues el a subi na shelu ku ta awe ku ta selebrá ku di un dia manera awe, mas ku 2000 aña pasá ku el a wòrdu tumá bèk, anto despues, pasobra nos a menshoná awe e 40 dia, pero bo tin e 50 ku aki dies dia ta selebrá ku e lokual el a bisa, keda den Jerusalèm, keda resa, keda huntu, anto Mi ta manda un yudadó pa boso. Nos por yam'é pa esnan ku ta kere òf no kere, ku tin ora ku nos ta bisa konsenshi. Òf tin ora nos ta bisa, ey, tin manera un, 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 un stèm chikí ta bisa mi hasi algu òf no. Tin, na hulandes nan ta bisa onderbuikgevoel, tin, tin, bo ta mira un suspiro, un kos ta manera ku bo, ey, anto esei ta asta lokual ku bo mayor, anto esaki ta un ehèmpel, lokual bo mayornan a siña bo fo'i mucha, ey, mucha no hasi esaki òf no hasi esaya. Si mi compara ke esei anto te escon tin ora, ora bo ta na un cruzada, bo ta Wara mi rato. Prome ku bo bai na e cruzada ei, Santi, duna mi algo di Hemelvaart. Nos ta bini na e cruzada ei un beki. Jeremias seis. Ah, no, um, Andrea menciona algo di, di, di Josefius awor ati, anto mi ta kere ta un bon kos pa para ketu na dje, pero prome ku tur kos, e ta remarkabel si ku tur loke um, ta historianan bíbliko, Ya, ku laga nos bisa e mundu pafuera di e mundu kristian tin fuera di Beibel nan no tin kasi niun masha poko relato kuné. Josephus ta un dje eksepshonnan di dje. Mi ta duna un ehèmpel ku Israel a biba kuatershen aña na Egipto. Despues nan sali ku poder dor di laman kòrá pasa bini drenta di e tera primintí ku tur e kosnan ei. No, egipsionan tur nan piramidenan, ya, tin historianan amplio di tur farao ku tur kosnan ku nan hasi, tur kos ku nan pasa den dje ta dokumentá den nan kosanan, ménos e éksodo ku a tuma lugá. No tin niun records, pero niun niun un records den e piramidenan òf den den Kaminda nan a skibi pone nan historianan di e faraonan ku tur e kosnan ei ta pone, pero no tin ni un menshon di Moises, nada nada di dje. Pa menshoná esei, anto mi bini na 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 Israel den tempu di Hesus ta igual. Mi sa ku Josephus a skibi, Josephus a nase despues Hesus, no? Esei nos tin komprendé bon si. Des e tin historiadó ku a skibi, pero e tin un enslag un tiki religioso kuné tambe, so e ta tin interes pa skibi. over dje tipo di kosnan aki. Josephus a, a konta ampliamente ki bochinche ta tin den, den Jerusalem den tempu ku Hesus a resusitá, ku tur e kosnan. Esei a skibi di dje, ku ta tin masha problema mes ku Pilatus a haña den masha kos mes, te asta nan ku e Pilatus yam'é mand'é bai kas, yam'é yam'é bin Roma bèk pa nan sa kon a para kuné. Dus, anto e kosnan el a relatá over dje kosnan ei, pero fuera di Beibel nos no tin otro kos, awor bo un otro fuente laga nos bisa, Josephus ta un dje tikinan. Awor bo por puntra hasi bo mes dos pregunta, no? Mi tin ku wak ora di Dios su palabra komo Dios bewust a kese pa nos tuma komo e palabra komo e úniko fuente di outoridat ku nos ta duna na dje. Dus ku no dus ku nos tin ku kere loke e e e skritura ta siña nos, òf ta di un manera òf otro e e e enemigu no a permití Pa relata over dje kos ei, pa ta skonde eigenlijk henter e historia tras dje. Bo por pensa, bo por filosofia masha largu mes riba riba dje, ya. Pero mi ta kere e e pida ku Josephus ku a skibi, no ta over dje esei so el a skibi, ni over Hesus so el a skibi tampoko. Anto su skrituranan ta hopi konfiabel, so hopi di nan bo por relatá nan bèk na kosnan, por ehèmpel e destrukshon di e tèmpel na na Jerusalèm, ku el a wòrdu destruí, Josephus a skibi ampliamente riba dje tambe. Ya, e, re, e revuelta di e Macabeonan, e opstand, mi nos ta bisa, tambe el a skibi ampliamente riba nan. Dus, bo ta mira ku bo tin tòg un fuente di esun úniko hende ta ku ta hopi konfiabel tambe. To, ku esei i nos Beibel, mi ta bisa bo, e ta, e ta komprobá. Omende? Over laatste kos mi bisa tambe, ora Israel a pasa dor di Laman Kòrá, esei ta otro kos ferfelu. Kada bes sientífikonan ta bini ku yen kos pa nan Bisa nan a ñe kat vooral cristiannan ke bisa nan a ñe pero no haya nada. Un tin ni un si bo ta imagina bo si laman kora mata farao ku tur su kabai ku tur e garoshi ku tur e kosnan ei konchele mi bai wak den laman mi tin ku masa haña masita un garoshi no mi tin ku haña masita un kadaver nada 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 nada. Esei ta milager tambe no? Milager ku Dios por hasi, nan a disparsé. Sí, juist, anto bo por bisa, sí, pero esei den bo wak e gewoon históricamente, bo bay buska informashon, ku bo ke bo ta google awor òf awor, wak, ya, niun sientífiko kasi no ta kere ku Éxodo a tuma lugá. Nan di tin, no tin asina tiki, tiki, tiki komprobante di dje ku eigenlijk bo ta tuma ku e koi no a tuma lugá. Pero anto ta nos, e hustu, e hustunan tin ku biba pa medio di fe. Bo ta kere òf bo no ta kere. T'esei ta nos houvast. E Beibel ta bira nos úniko houvast, so nos no tin otro. Ok. Awor ya, bai bai yega na e punto di di Beibel ku houvast ei. Mi ta sinta awor aki huntu ku tres hende, hende studiá, hendenan inteligente, pa kolmo hende hòmber. Ki ta pone ku boso ta kere den algu ku no ta eksistí? Boso ta mira, bo ta mira Hesus, bo ta mira Dios. Dikon bosnan ta kere tantu ai boso ta bezig ta papia over di e mesun kos? Pasobra hendenan rondó di nos ta bisa, Nan no ta kere, pasobra ta imposibel ku e kosnan aki. Manera bo a bisa Éxodo, ke kos aki a sosodé ku ta tin niun Hesus, niun Dios, wak kuantu kos a sosodé rònt mundu, dikon e ta permití tur e kosnan ei? Ki ta bosnan reakshon? Tin un pida skritura ku ta bisa ta hende bobo so no ta kere ku tin Dios. Ya. Wa ami mi si mi bai wak riba esun hou vast ku mi tin ku ta mi ta laga kerementu afó un ratu. Mi ta bisa kon common sense. Mi ku e Beibel mi wak e historianan ku ta relatá na dje. Fe Genesis te Revelashon Ya? Henter anto e kos a wòrdu skibí durante un periodo, nan ta kalkulá mas o ménos 2000 aña, òf mas mes tres, 3000 aña, fe Génesis te ku um, Tèstamènt Nobo a wòrdu skibí den un periodo mas, no eigenlijk mas tantu sí, pero Moisés a bin hopi mas despues pa e skibi Génesis. Dus, el a skibi di Génesis, e sinku bukinan ku el a skibi, ta esun di Éxodo e mes ta den, pero Génesis Tur kos ku a pasa den Génesis en ta tei mes ainda, hopi, hopi, hopi mas promé ku el a bini el a skibi. Entonces mester hay revelashon, pero e kos ku ta ser mas eksepshonal ta ku e ta un revelashon mei 2000, 3000 aña pasá, mas tantu mes ku 4000 laga nos bisa tempu ku el a ku e kos a pasa, e ta skibi over di dje. Anto henter e historia, tur kos ku el a skibi ta klòp, ta pas eksaktamente, sin fayo, sin nada, eksaktamente te den Revelashon. ku un parti chikitu ku tin ku kumpli ainda. Entonces si mi pone kosnan na otro mi ta bisa ta imposibel ku gewoon un par di hende sabí a a traha un plan pasobra ta kuarenta hende a skibi. Sabi Ja. kende? 40 hende skibi den den e buki ei. Anto pa bo por logra di skibi profesianan, siñansanan, tur sorto di kos, kosnan ku ta tuma lugá, kos ku ta bai bini, tur kos nan ta fet asina presis presis. Por ehempel, Hesus su nasementu, Hesus su resurekshon a wòrdu prognostiká tantu tempu promé ku el a tuma lugá. Anto no gewoon, pero el a fet zuiver zuiver den otro. E ta kasi imposibel, ya. Pa bo hasi, nos a yega hasi e wega, bo mester wak e wega ku nos ta hasi na skol, bo ta pone dies hende para riba un rei, bo ta fluister un kos den e oreha dje esun promé, anto na final esun di Telefòn, dies, si telefòn. sta, anto esun mester bisa ke bo a bisa. Kasi semper e historia kambia na final. Sigur, sigur. E promé Kasi ya semper. kaba ku a kuminsá kambia. Sí, vamos lembra, anto tòg den Beibel mi ta mira ku e kos, e kos a keda konsistente. Niun profesia un kontradisí otro, niun dicho bisá, nada, nada no kontradisí. Ta kiko por pone mi? Mi, mi por imaginá mi, ami ta gusta lesa, mi ta lesa sin fin. Awendia mas pió trobe. Mi, mi ta gusta mes, ta hopi, pero nunka mi bida bo ta, bo ta topa un, un, un buki dje Ingenioso e no mi ta bisa hinká den otro, so e no por hinká den otro. Ja. Yes, Andrei. Yes, mi ta Un sientífiko sintá huntu ku nos aki ta kere den Dios. Un tempu ateista a kuminsá kere den Dios. Kuantu aña? Trinta? Kuarenta aña? Por ejemplo, pasá? Abo, sí. 84, no, sí. Promé ku Terrence a nase. Sí. 84 no. Ya no ta den broek ainda. Se bouw kof, Benella bouw kofo. Ai, ai. Sí, André. Sí, dos años pasados, sí. Que Terrence está algo más edad que 42. Cinco. Cinco, ok. Entonces, matemático. Ok. Eh, Andri, conta nos. Matemático. O sea, lo que te, yo estoy na último y me está sluit aan. Voor que la que ingenioso. Tin algún costo, opinión, o sea, mi también dice un costo, so mi también mundo de matemática. Tem un como extraño mes. E buki di Mateo, Matthew, Mateo, dan tem un heptadic in ingles. Kon? Heptadic, heptadic e number 7. Ah, heptadic. Un vorm mas o mes den den e buki. Un kos mas extraño mes. Ke men, bo ta mira, kumsa mira di primer versículo, ku di tres generashon di dieskuater, dieskuater ta dos bia shete. Pero ora nan bai konta un un profesor, no sa su nomber, a bai konta e kos ei, no sa su nomber, el a bai konta e kos ei te na kuantu kuantu palabra tin den Mateo, bo ta bisa e ta so bijzonder, no wak ei. Mi ta ta keda un kos. Si nos siguidónan ku ta fielmente aki ke duna un Kontribushon riba e tópiko aki bo sa sinti bo sa liber. Vários tópiko fo'i diferente ángulo ke men di laga e bini numa. Tur es tempu ku Andrei ta buska e profèser. Sí, no? Oké. Esaki no ta pa prueba su existencia no sé pero si bo mustra e loke e verwondering no e verwondering e por den otro asina. Yes. Bo ta bai bin se kabo? Bon, bai bin no. Sí, bai bin no. Sí, Terence, da duna nos. Eh, mi te kere Homber studia manera bo homber yong. Pakiko? Dikon? Dikon? Kiko kos ei ta nifiká pa bo? Konta nos. Mi ta kere kada ken tin un otro historia, kada ti, kada ken tin un otro un forma ku el a wòrdu enkontrá òf el a wòrdu trese den relashon pa ku Dios òf kreensha. Anto mi ta kere den mi kaso, ya, m'a nase fo'i mucha te skol, mi ta kere mi mayornan te skol hopi be. A hiba nos iglesia, ora nos a lanta mucha te ku sierto edat, anto te skon ku bo ta e zondagschool, tur e tipo kosnan ku hopi bia enkantá mi ku e kos, no solamente por ta e parti religioso ma menos, pero tambe aktividatnan i tambe ku nos tabata hasi, bijvoorbeeld pa ku Pasku tabatin bo ta hasi e recitalnan etcetera. Dus es kon tur eseinan ku a a lanta den mi òf en ieder geval ku mi a krese kuné. Despues birando mas grandi ku ey tin ora bo no ta bai iglesia mas den tiener òf semper ta tin algu ku si ta trèk ami. Dus es kon ku kiko ku pasa semper ta tin ora mi ta bai sinta pafó, mi ta wak anochi òf anochi atardi ora ta bira skur, mi ta wak ariba e streanan, semper mi ta bewonder naturalesa, e kosnan ei. Mi ta kere ku semper ta tin algu ku ta trèk mi, anto hasta mi ta bai iglesia katóliko por ta tin ora mi a kaba sali skol mèrdia mi ta bai. Dus e e e e búskeda semper ta tei ku ta algu mas. Anto despues des kompe ku despues mi mama kuminsá bai iglesia pentekostal. Anto semper mi a bisa, ey, 3 ora ami nunka mi no ta bai hasi kos. Des kon ku bo ta bai 3 ora un iglesia, bo ta kustumá protestant nos a lanta un ora, despues katóliko bo ta bai un ora, pero 3 ora, no, nunka. E dia m'a bin Hulanda, segun mi, anto nan pa ku Bursale, nan a introdusí nos na un iglesia ku tabata pentekostal, anto foi djetes ku mayoria. Anto esei no ta bisa ku bo tin un kaminda règt. Semper bo tin bo personalidat tambe, bo kosnan, bo interesnan. Dus es kon pa tur esnan ku ta ke, es kon mi tin un kana pa semper hende ta bisa ku, ey, mi ta bai drecha mi bida promé pa mi bin Cristo, pa mi bin serka Dios. Pero esei ta un caminata. Niun di nos no ta perfecto, niun cristiano no ta perfecto. Anto esei no ta, esei no ta un dekmantel ku esnan ku ta hasi algo robes, pero ta un caminata ku nos ta kana en búskeda di lokual algo ta di paden ku ta trèk. Anto, pa científicamente studiá, pero te konta algo personal ku bo ta buska, ku bo ta relashon kuné. Tin hende ta bin dor di acontecimentonan di bida, dus tin diferente caminata, pero pa mi esei tabata e, of esei ta e caminata. Anto te ainda ta un búskeda, te ainda, pero bo ta trata pasobra e base, e fundeshi ku mi a lanta kuné, a pone ku ey mi ta mira manera bo sa kabi deskribí ku ey bo ta wak bèk e pidanan di Beibel den bo bida. Bo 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 ta bai relatá nan no solo anto esei ta e kos atrobe ku asta si bo no kere mes pero bo biba segun e e e e leinan skibí den den Beibel, bo ta bai mira e ta bai e ta e tin un efekto riba bo bida. Anto esei ta e kosnan ku nos tin ku bai bisa pasobra tin kon bo por kere di algu. Anto hopi e kos di mas remarkabel bo ta bisa ku segun mi ta den otro post tin ora hende ta bisa si dikon tin Dios si tin tantu kos malu ta tuma lugá den den mundu, di unda Dios ta, dikon Dios no ta grijp in. Pero si mi bisa den nos bida ku e eskohonan ku nos ta hasi, dikon anto ora nos ke hasi nos kier, anto si Dios bisa mi ta grijp in awor aki, e ora nos ta rabia. Dus a krea algu, Dios a krea un nukleo, un bida ku a duna nos e libertat, òf si Dios a krea tin un bida ku nos tin un libertat den dje. Anto nos ta skohe, pasobra hopi be ora e kos malu sosodé nos ke duna Dios falta, pero ora kos bon nos ta tuma gloria, nos ta kana bai, nos no ta tende mas, nos ke bai nos propio kaminda. Pero el a krea un lei di bida ku ta pa guia nos, pa keda, pa zorg pa nos bai bon den bida. Anto ta eskohe ku kada un di nos ta skohe, pero mi no ke ta den e duru ei so, pasobra bo tin diferente sirkunstansha di bida. Un hende ku a lanta den den of hendenan ku ta mak mei kosnan hopi mahos den bida. Hendenan, ban bi, por ehèmpel, hendenan ku ta wòrdu misbruik, malusá for di mucha, sierto kosnan ku tuma lugá. Anto nan ta bisa, oké, kon por ta ku esei ta sosodé? Pero atrobe, si nos no tin un base di referensha, e kas kaminda nos a sali, no tin un fundeshi sólido ku ta zorg bon, dus no es solamente e parti material, pero tambe e parti spiritual, pa wak, pa duna nos un kuadro di referensha, pero ta un ehèmpel di un platform, des kon di, anto esei ta lokual Beibel ta, e ta un blauwdruk, no solamente pa un hende personal, pero pa henter un komunidat tambe. Ta p'esei si bo bai wèk Beibel, e ta bisa bo ku, ey, si boso sigui hasi e kosnan aki, lo bai boso bon. Dus el a duna, ta meskos ku hopi di e leinan ku den rechtbank, ku nos sistema legal ta basá riba dje, ta leinan, òf antes, awendia nan ta kambia hopi kos, pero. Tabata leinan mará bíblikamente, no mata, no hòrta, etcetera, no kometé adulterio. Pa tur e kosnan ta tin un un um, konsekuensha mará na dje, pero ta kosnan ku a sali for di religion, for di Beibel. Dus e ora ei pa ami no solamente ta e parti um, untouchable òf e parti ku ta ku bo no por mira so, pero tin e parti um, tangibel tambe, ku bo ta mira, ku bo ta eksperensiá. Dus esei mi ta ku e Beibel, semper ami ta bisa Beibel, Testament Bieu ta mas e parti e físika ku bo por mira, bo por relatá na dje, anto e e Testament Nobo ta e banda spiritual ku bo tin ku bai kambia di paden bai pafó. Pasobra hopi bes nos ta difeksiá di e pafó bai paden, pero ta un transformashon, ta p'esei e ta bisa ta un renovashon di bo mente. No ta, anto esei ta e kos duru di kreensia, pasobra bo tin ku bai kambia bo manera di pensa, bo tin ku bai habri bo mente, ta p'esei e Beibel ta bisa tin manera un sluier, tin un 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 vela, komo ta bisa ku nan antes, asta esei bo ta mira tambe ku awendia ku e muhénan ku ta bai kasa òf antes na un matrimonio e muhé su kara ta tapá. E ta, e ta, e ta un símbolo di e lokual ta e, e purheid, e ta skondí. Anto e lokual ta, ta na momento despues ke kasa, e ta, e ta, e ta kita, e hòmber ta kita e bela ku ta ref, e ta, e ta, e ta un símbolo ku e ta, e ta presentá su mes. Anto esei tambe ta pa ku Beibel ku e ta bisa ku e, e, e palabra ta manera tapá, ta p'esei Hesus, nan a puntra Hesus dikon ku nan si bo ta papia den parábola, pasobra e ta bisa pasobra no tur kos hende ta komprondé. Anto esei te ko bo mester habrí, bo mester ke, anto e ora ta, anto no mas ke paso hop, hasta hopi hende, ora un kop mas lo pasa, kiko nan bisa, oh my God, oh Dios, kiko, nan no konosé, nan no ta kreyente, pero e promé kos ku ta bisa, Dios, dikon? Pasobra den kada un di nos tin un, un roep, tin un, tin un yamada, òf komo ta bisa ku un, un sonido ku ta sali, ku grito ku tin algu mas profundo. Anto hopi be nos ta dempel e ku tur tipo kos, Pero na momento ku nos bisa sí, mi no konosé, mi no sa, mi no ke, pero mi ke, e ora ei bo ta habri un porta, un kirchi, pa, pa, òf komo ta un kir, bo ta pone riba e porta riba un kir pa algu por kuminsá sosodé. Anto, esei ta kon, no ta algu ku ta natural ku bo por komprondé ku bo mente, pasobra esei ta Beibel ta bisa ku Dios su pensamentu ta hopi fuera di nos pensamentu. P'esei ora nos ke hopi be, anto siensia tambe ke midi kos. Anto religion òf fe no por midi No por manera midi. bo ta midi kosnan sientífiko. Korekto. Sientífikamente. André, bo ta bek? Sí, thank you Terence. André, bo ta bek? Mi ta bek. Ok. E homber ki ta yama Dòkter Ivan Panini, el a biba na diesocho 55 el a nase, mas un siglo pasá. Pero ya, el a, el a ripar'é ku den e Evangelio di Mateo tin diferente patronchi di shete ta ta bini den dje. Anto mi ta bira bira hopi amplio oke pa splika e negoshi. Mi mi tin ku traha un skema di dje, pero por ta hasiendo ya si. Pero kita e punto, di punto di bista matematiko, un kos asina ei Mateo sinta pensa e kos, mi ta bai skribi mi evangelio ku ku patronchi di shete. Ja, es vraagtekens. Hè? Anto, a mi e kos aki ta, nan ta, nan ta lanta un, un sentimento di admiracion, no? Nan nan a pone mi na fe, si, so, mi na fe a base e tipo di kosnan aki. Ora mi topa nan, nan ta Nan ta hala bo atenshon. Nan ta hala mi atenshon, anto tin mas di kosnan aki. Anto e echo ku Hesus ta kuwout kos den Testament Bieu, anto e ta kuwout esnan di mas straño ku hopi hende ku no ta kere lo no papia di nan mes. Por ehempel, e ta kuwout e historia di Jona. Tur historia straño, hopi hende lo no ke papia di dje, pero Hesus, e echo ku Hesus ta kuwout e, ta referí na dje un momento e ta papia, ta pone ami pensa ku ta fe. Si bo ta sientífiko bo por komprendé, pero Hesus ku ta hòmber di fe, fe e referí na dje, mi ta tum'é na serio. E ta referí na Daniel, e ta referí na algun kos. Anto, ami pensa hopi ora ke men di su komprendé ku e diferensia di fe ku siensia, ami ta sientífiko i mi ta un kreyente. E dos kosnan ei no ta bai kontra e otro. Tin mi esun ta ta sostené otro, tin mi esun ta bisa otro e bo para ke riba tal kos. Anto mi ta gusta ehèmpel e historia di. Ok, mi kue dos ku perde otro aki. Mi kue esun di e awa ku bira biña. Di awa bira De casamentu. De casamentu, si. Ok, mi bai listen, mi te sobre pia final ta importante pa e caso yabi. E awa bira biña, na final e doño di e fiesta bisa, Kon por ta? E biña aki ta smak na fin, bo ta na final ta smak mas mihó ku esun ku bo a bira na kuminsamentu. Awor, bo sa komo di bon, e tempunan ayá nan ta hasi kos sin bèrgwensa. Nan tabata duna e bon biña na kuminsamentu, anto e nan tin ki fuma kaba, nan ta bibi nan biña biña lali lali, so e nan ta para tòg. Aunke men siente parti di di hende su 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 manianan no. Pero ora ku mi a kaba, Maria bisa, e mama di Jesus bisa yena, hasi loke e yu bisa bo. Nan anyway, Jesus bisa yena e e kanikanan ei ku awa. A yena nan ku awa, obedesé. Ora nan bisa kuminsá duna nan, nan kuminsá saka awa for di e kanikanan, loke nan ta saka ta biña. O si e último biña ta mihó ku e promé, sientífikamente mira ki ora un biña ta un bon biña. Ora e para hopi, e fermentá. Hesus ta kapas pa traha un biña ku supuestamente a para hopi. Al instante. Sí, el a traha un biña ku a para, supuesto para hopi, por ta dulce asina. El a traha al instante, el a kambia awa den un biña bieu. El no a kambia awa den un biña ku tin ku bira bieu. El a kambia un biña bieu kaba. Yes. Dice, dice por aquí, por aquí. Jesús se refiere a Jona. Jona. Anyway, sí, interesante, sí, pero, Nos ta bin un otro un dia con Bijbel study. Pero awor toch mi tin un pregunta, prome cu nos sluit af esaki ora. Arshanti, bon nochi. Chester Dickens, no, nos ta na Hulanda, bo tende, nos ta na Hulanda. Unda abo ta? Cua parti di mundo abo ta? Ok, e pregunta aki di kante di e Palabra di Dios, e Bijbel mes, tin diferente nomber na kada un di e bukinan. Mi tin ku komprondé e ora ei ku ta e hende ku su nomber ta skibí na fe di e Oude Testament bini te na Revelashon. Revelashon ta ta nomber di hende si, pero ok. Mi tin ku komprondé ku ta e hende ei a skibí e buki? No tur ora. No sé, tur bia. Tin bia ta, tin bia e buki ta bai over di hende. Ok. Pero ken skibi e ora ei? Bo tin nan no sa, tin nan nos no sa. Pero mi con e buki di Job, por ehempel, no tin un indicacion cu ta Job mes a skibi. Sí. Solamente nan ta bisa, ah, nan ta bisa ku e edad di dje ta hasta prome ku Genesis, ku Moises a skibi Genesis e buki Job ta skibi kaba. Ra ra ra. So, dat is raar. Sí. Nan mester por di ku probablemente e tabata konosé Abraham. Ok. Debe Abraham la Biblia. Sin un indicacion. Oh, ah. E no ta skibi na cronologicamente, of in ieder geval het is gewoon of nan no a pone na cronologicamente, pasobra tin dje bukinan bijvoorbeeld hasta di e profetanan ku eh, den Testament Bieu ku no tur di nan ta mesun temporada of esnan ku ta pone mas patras tin ora mas dilanti, dus ta esun ku a, a compila e, e Bijbel ta kon nan a skohe pa hasié. Sí, Dus, maar, eh, maar toen ik acepta, e prome cinco boeken ora escribí bou di autoridad di Moisés. Autoridad, pues no ta e mes a skibi. No sa, por tanto, si Dios, si su manda tema, de que la tiene escribí pena. Entonces, e autoriza, sí, e prome boeken. Meneer bo tin e, e, e presidente, e importante ku ta hasi kon nan ta bisa ku nan laga traha nan biografia, mm -hmm. ora ta nan ta relatando e hende ku ta ta un hende ta skibié of nan neem op, nan ta bai buska e historia dje persona, entonces kon nan ta skibi e biografia. Mm -hmm. Dus den ese bai bai inderdaad is kon bij segun mi Nehem, por ehempel Nehemia, segun mi no ta Nehemia mes a skibi, pero hasta e salmonan ku ta bisa ta David, ta inspirashon di David i di Salomo, pero no ta nan mes a skibié. Dus so ku si e e lokua e kontenido ta algu ku a bin for di nan, pero dus kon esnan ku a pone riba papel segun mi òf a akomulá nan ta mas despues. Por por ehèmpel e bukinan di rèchteren, dus kon ku no ta mará na un hende su nòmber, Nehem òf bo tin bo tin rèchteren, bo tin koningen, e koningen ta papia over di e diferente reinan ku a tuma lugá. Anto hasta di esei pa pa mi no bai muchu den esei ta indiká tambe des kon ora tin un rei bon, un liderazgo bon den un komunidat. E ta bai e pueblo bon. Dus ei bo por mira tambe ku físikamente, na, den natuurlijk gezien, ku no solamente spiritual, ku bo ta mira ku si bo, si un pais tin lidernan bon, e ta bai ta, e ta próspero, e ta bai traha na un manera próspero pa e pais. Ok. André, mi kier sa bo te bisa un kos. Bueno, si, e pregunta, mi no mira pregunta, si, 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 con la si, nada. E hecho ku ken a skibi, pa mi ta pisa, pisa menos, kisas ku kiko ta skibi. Pa mi explica, oya, si mi a un karta di, di Belastingdienst, bo ta puntra ken a skibi? Abo ke sa December haña, abo December tin ku paga. Por depende no, paso tin bia hende ta yama, un voorbeeld, algo a bai robes, pero e e karta ta sali ofisialmente na nomber di e Director of e directora. directeur, nan ta bel puntra p'e directeur. Paso nan ta pensa ku t'e directeur a manda karta pa mi. Despues ku nan wak e kontenido, despues ku nan mira ku algo a bai robes, to? Sí, sa E klaro. promé ku te onderwerp ta wak. Sí, Ja. yeah. Lo que para escribir primero, a base de sei, puede buscar, o sea, quién, quién autor da. Ja. Lo que extrañar, ¿verdad? Lo que extrañar que autor no está Moisés, que autor no está Jeremías, yo diría ahí, pero que autor está el creador. Ja, sin duda. Sandy. Tin, tin, um, un, tin un bon ehempel mas tambe. Manera e buki di e Evangelio di Marco, ya. Casi tur scholars ta kere cu ta ta Pedro a skibi. Sí. Of Marco a skibi pa Pedro. Marco a skibi pa Pedro, sorry, sí. Sí, Asina sí, mes. Sí, nan ta kere sigur, sigur, bo- nan ta, nan ta, nan ta deriv'é pe, entre otro, estilo ke ta skibi, ya, ta, e ta parse Pedro mas hopi mes, pero tambe ku um, Pedro ta, ta tur scholars ta duda ku Pedro ta, ta tin tal forma di edukashon i preparashon ke por a skibi un buki asina aki. Ja. Bon, di si continui di. Pero di otro banda mi ta bisa, ya, ken ta bisa si no suba ata, ata Juan tambe ta un piscadó. Ya, pero a skibi dos buki masha importante, e evangelio mes el a skibi, ku profundidad mes mes, anto el a skibi Revelacion. Ta pió ainda. Si ta pari soño mi sa, kalke tempu promé nobo nobo bini na Cristo bo ta be ari. Ami a kere ku ora mi a lesa Revelashon promé bia mi di e guy ki mester ta dal LSD so. No, e guy ta riba trip e mester ta ta. Pero no, pero echonan ya ta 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 e boek un tin título dje e hende ku skibi por ta Lucas a skibi esei ta konosí. Bo mi ke meen? Ja. Anto Lucas ta tuma un edukashon dus wak Dios su manera di traha nan tin ta ta inkomprendibel. Sí. E ta bira kon inkomprendibel ya ku hendenan sin edukashon sin nada ta papia lan ta papia ku sabiduria inkreibel ku nan ta haña na e momento ei nan ta skibi bukinan ku ta bisa nunda nan nunda nan sali ku por skibi eli. Algo di su rato tocante Juan, si, o sea, hecho que ta pescador, no necesariamente no ta un hende um, estudioso. Um, Juan aquí, nan ta bindi eh, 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 lo que llama Zebedeo, Mm. y den evangelio por caminda ku Juan ta conoce un día nan di Sanhedrin, p'esei ta por bai, tin cerca de plenchi, caminda nan tabata suta Jesus, solamente dok e ta tin ta conoce un día nan den e era e Sanhedrin, un hende ta hende ku cierto eh, um, background sí, no? De, estudioso. Dus, uh, no sei Juan ta hombre ku ta hasi Jesus hopi pregunta. Ta consigue, Ja. ta hopi cerca de Jesus, ta mas hopi pregunta ta Jesus. Ja. Paso, ma digo ta hasi pregunta a base di informacion ke e e tin caba. Te cada escritura existente. Ja. Ja. Anto Ok, mi aki ta nos bai. kon nos Ah. ta Mhm. nos manera di pensa of nos prehuisio por blòkia nos for di algu pasobra nos a siña ku ey esun ey no por a skibi sierto kosnan pasobra e tin un sierto background. Anto por ta en bèrdat tin ka hopi kaso ku ta bèrdat pero nos prehuisio anto esaki mi ta referí na kreensia tambe ku nos prehuisio di kos por stroba nos pa risibí algu, pasobra tambe ku algun hende ku tin un regalo pa nos, hopi be ku, ey, mi tin un regalo pa bo, ta esko, òf mi ta yama bo, mi ta yama, un hende ku ta kere yama bo, bo ta binti ora, e hende aki ta kansa mi, ta esko, pasobra nos tin un referensha di e persona, semper e ta pidi algu òf semper e ke konta algu, anto por ta un dia e ta e ta bati, e ta yama pa e ke duna algu, pero Nos prehuisio ta pensa ku si e persona ki ta ratel atrobe, anto sin sa ku por ta e beki e persona ki ta yama mi pa duna mi algu ku masha dia mi ta sinta wara òf lo mi ta ke, anto esei ta ku semper nos tin ku ta purba di ta habrí pa lo inesperá. Au, au, anto den esaki tambe, asi son estudioso tin mira, tin problema pa skibi kosnan di Dios. Pasobra un tin mira dor a studia, e ta moeilijk pa bo komprende e kosnan, bo ke komprende tur kos, bo ta skibi nada ori. Wak un hòmber Pablo, Pablo tabata un estudioso, masha konosementu mes. E ta por skibi nada promé ke el a bira siegu. El no por skibi nada. No, bo tin ku bira siegu pa bo por kuminsá skibi. Ok. Wel, wel. Laga nos e último kwartier aki un ratu nos a stap over pa algun otro tópiko, dos kisas. Merka ku China a topa otro. No, sí, of mas bien e presidentenan. Ainda nan ta bai negoshá yen kos ainda. E presidente a topa ku otro. Time will tell. Bo ta mira algu bon ta sali fecha? Tempu lo bisa, pasobra ta eskom bo tin e narativanan ka sali, bo ta misa ku ta mustra ku e presidente chines a bisa sinseramente ku ey, nos si nos pone nos diferen of mi ta bisa na mi palabra ta eskom si nos mira otro komo partners en bes di rival, Anto esei ta un kos ku despues bo ta mira ku Trump a bisa ku a menshoná sierto kos asina. Pero si tur dia bo ta bisa, ey, China ta nos rival, nos ta kiko, tòg, awor aki bo ta bai einan, anto bo no ta papia dje ku ta eskon bo ke bo ke hasi negoshi si. Anto esei ta e tipo kos atrobe ku ku ta pone ku, ey, semper tin un habrimentu ku di sierto kosnan ku por bai tuma lugá sierto kambionan, pero mi ke mira kiko ta bai tuma lugá gradualmente, of in ieder geval het is gewoon intensificamente, pasobra bia pasá tambe el a bai China, despues ku e corona bin, el a bisita ku ta kiemento. E tin un sistema ku e ta humiyá hende. Por ta awe ta bon akinan, mañan e ta sali bai, si, nan a bisa tal ku ya kaba ta bisa si. China a bisa ku e no ta bai bende arma mas of e no ta bai Duna arma mas na Iran. Segun un par di siman pasá el a bisa koe tambe, despues el a sali ku e China ta duna tòg. Dus na final di dia geopolítika, anto esei ta un kos bon ku si nos kada un, paisnan tambe, lidernan, en bes di mira otro komo kontrinkante, sea polítiko, komersial, whatever ke por ta, i nos bai wak ki ta e common groundsnan ku nos tin. Kiko ta uni nos? En bes di wak parkeer un momento e kosnan, bijvoorbeeld ku bo ta mira e diskushon na Hulanda tambe, kimamento di kos, protestanan, si nos pone un banda, anto esei ta konta tantu pa esnan ku ta protestá, pero tambe komo esnan ku ta den outoridat, e lidernan, e gobernan, gobernantenan, si nos pone un ratu nos lokual nos ke logra, nos diferenshanan un banda i wak kiko ta uni nos, ki ta e kosnan ku ku nos tin komun, I for di ei nos ban konstruí, bo ta bai haña un un mundu kompletamente otro segun mi. Paso awor aki kada be ta nos kontrinkante, nos kikamentu ta sko masha bon e dise e e e e e e inisiativa e ku nan a bin huntu, el a invitá Xi pa 24 di sèptèmber, Pero a ba atrobe bo ta bai ku un kantidat di hende, un delegashon di hende komersio. Anto e ta esun ta papia ofi di ey kon nos ta logra komo komuni komo gobièrnu, komo hende, pero abo ta papia di ey komersio, nos ke komersio. Anto esei ta e kosa ku nos tin ku siña. Sí, e ta bai over di komersio tambe, pero bo tin ku wak tambe ki ta e nivel di kosa, kon ku bo por logra algu. Pasobra si nos wak algu komersial so, si mi ke bira amistat ku bo pasobra mi por haña algu so, na final di dia ta bai cosa ta bai ora cos tuma lugar ora algo cu no cu nos no ke tuma lugar bo ta mira e destruccion pero si nos crea un base entonces esey bo ta mira e diferencia cu e sistema capitalista of cierto paisnan pasobra si bo ta mira den western anto esey bo ta mira claramente awendia den Europa Merca nos ta pensa pa mañan. Pero un China, un Rusia, cierto país, nan ta pensa pa aki 30 aña. Nan plan no ta pa 10 aña, nan plan no ta pa 5 aña. Anto bo ta mira awendia, segun mi Europa, Westen ta pensa pa terminonan largo tambe, pero awendia bo ta mira ta e cada bes gobierno ta cambia, nan ta papia caba di ey si e gobierno actual ta bay cay si of no. Dus bo ta pensa riba corto term, eh, cortico. Ora bo ta pensa den termino, um, terminologia di di winst, di ganashi so, bo ta pensa riba e korte termijn. Pero si bo ta pensa pa konstruí algu pa aki, pa futuro, bo ta bai wak pa aki 30 aña. Ta p'esei bo ta mira ku paisnan ku ta lantando awor aki den Afrika, den bo ta mira China, Rusia, nan ta plania pa kosnan ku no awe mañan, pero pa un herensia. Yes. Ok. Un pregunta otro ku mi tin no, un tiki straño kisas. Promé ku paisnan a kuminsá usa gas òf petroli òf whatever dje tipo kosnan ei, kiko tabata wòrdu usá pa eksistensha di hende, sobrebibensia di hende? Gran parti ta steenkool tambe, steenkool, gran parti. Promé ku steenkool. Palu. Sí, pa sende palu kandela, enton ta usa piedra ku piedra pa sende, pa haña kandela. Bo ta pega un kontra e otro, e wrijving ta trese. Nan ta chispa pa sende. Sí, ta un di ku nan usa pa hopi tempu. Primitivamente. Sí, Sí, sí. di, di, dikon mi ta puntra? So, m'a mira un reportahe kaminda ku Cuba tin 5% so di posibilidat pa duna elektrisidat etsetera, kos ku tin di haber ku e ke ke olie ku e gas, mi ke bisa papiamentu, e zeta, dor di e embargo ku tin no. Kiko lo bai pasa anto? Paso Merka no ke lanta e embargo, ki ta bai pasa? Esei ta komunidat internashonal e ora tin un problema pasobra awor aki nos e ta bai reklamá na China e ke e ke na Nashonnan Uní ku anto bo ta tende skucha Rubio ta bisa ey si pero e lokual ku Iran ta hasi sera e Straat van Hormuz ta kosta kiko komersio etsetera pero di otro banda mesun kos bo sa hasi na Venezuela Pa mas ku tantu aña i desde laster ei bosan a sera e kaya ku nada por a drenta sali, awor aki bosan tin hasiendo ku Cuba. Dus e ora ei unda e spil ta pasobra bo ta matando hende, no solamente pasobra nan no por haña pa bai na bo pregunta direktamente ku si bo por kushiná riba karbon ku kos, pero si bo kompará ku Shen aña pasá, mil aña pasá, ta komunidatnan chikitu. Bo tin e hutjesnan manera Afrika, bo tin sierto kos ku ta chikitu pa no pa no degradá niun hende. Pero awendia ku un komuni Cuba tin dies miyon hende òf kuantu mi a tende laatste, dus e ora ku un komunidat grandi bo mester fasilitá pero tambe hospitalnan pa mantené e e medisina, pero pa mantené e kuveusenan, hendenan ku a operá. Dus tur e kosnan ei pasobra hopi bes nos ta mira ku solamente ku no tin koriente ku mi no por sende mi frishider, pero e kosnan esensial ku ta kosta bida di hende. P'esei ta tin un reportahe, mi no sa si mi a mand'é pa boso òf mi por a mand'é, ku nan a kalkulá mundialmente kiko Western a hasi den último sinkuenta, shen aña, kuantu hende a muri, i no solamente di e guera so, pero e na efèkt ku e tipo di kosnan aki, ora bo a pone un embargo, pasobra nan ta bisa kiko, mira kiko Fidel ku komunismo a hasi, pero kita embargo, kita embargo i laga nan hasi lokual nan ke hasi, i nos e ora nos por evaluá si komunismo ta malu òf no. I e kos no ta komunismo, pa mi ta mi ta referí na dje awor, pero e ora ei bo ta evaluá ku si un pais por goberná su mes. Awor aki bo nan ta den super super problema kaba. Awor aki bo ta kaba di mata nan i bo ta bisa no, ta e lidernan. Ah, pero mi no ta tende komunidat internashonal e henter e western ke sistema ta mará na dje foi 48, 45, ku ta bisa e e tipo di kosnan aki nos tin ku sòru konhuntamente via Nashonnan Uní òf kualke instansha pa nos por stòp nan ku nos no ta bai usa e tipo di medidanan aki mas pasobra nos no ta gusta un tipo di gobièrnu. Pero bo ta mira atrobe e klikenan ora ta pa esun ei pasobra awor aki nan ke pone sankshon atrobe riba Iran ku tur e kos aki pero bo no ta mira ku ei ta ken a kuminsá e kos. Sí tin kos a pasa ku internamente sí nos ta di akuerdo ku esei pero Ora bo ta kue e parti internashonal, e parti legal internashonal, kiko ta tumando lugá? E kosnan aki, lòs for di kiko bo ta pensa di e gobièrnu òf esnan ku ta den outoridat, bo ta kómplise den asesinato di di muchanan ku no ta haña kuminda, ku no ta wòrdu uitgehongerd, pero tambe hende medisina, hospital, e kosnan esensial di diariamente paso abo ke kibra e boluntat di un gobierno. Pe, pero toch no, mi no a, mi, e, ami ta mira ku Trump ta traha afspraak ku hende, pero mi no a tende kila papia ku e presidente di Cuba, presidente, anyway, e Natural ku esun ku no, ta na no. kabes. Natural no, Marela. Pero te En bai tin, papia ku China, e ku China en, tin, tin problema, so dikon en tin papia, nada de gana, en tin nada de gana na Cuba. Tisei pero bo tin dikon ta, bo. dikon ta stroba nan? Stroba Ki nan ta su pasobra ke pe meta? gobièrnu pe gobièrnu dal abou pero e ta e ta bom e ta choka nan laga nan muri numa te ora nan grita awor ki awe bo a mira na notisia cubano nan subi kaya awo so nan no por mas anto te einan te einan te einan Trump ke yega ku nan bo komprende yei ba nan André, bo ta den dos. Sí, sí, sí. Kua bo ta sali afó? El a multipliká. Su ta paga di mes un legi. Alblief? Su ta paga di mes. Ok, sí. Sí, no, wa. Sí, loke mi ta bisa dus ta, bo tin ku wak Trump su movishon, wak wak Venezuela. Ki deal e tin ku betra ku Venezuela awor aki? En tin ganashi ègt dirèkt dirèkt awor aki, deal komersial ku kosnan ei. Dus te seta laga e söder un tiki bai aki bandanan. E tine den su grip si kaba, pero e ta bay kontrol pero tina. Su interes ta kaminda e por traha sèn. El a bai China, el a bai ku un delegashon grandi di e top top topnan di Merka, el nan el a hisa bai kuné. Einan so e tin interes einan. Awor aki el a ripará wak e di China ta e di dos ekonomia mas grandi di mundu despues Merka mes. Ya. Si bo tin hende komo bo partner pa hasi negoshi kuné bo ke men di ta ta te aya bo ta. Anto Trump tin tin kos di drecha pa su mes awor. Ta yama Xi kontentu di ta bo amigu ku tur e kosnan ei nos sa. Het, het gaat om het geld. Ta bai pa negoshi. Mi por hasi negoshi, mi por gana sèn, mi tin provecho stratégiko tambe, ta konta un tiki. Pa komprendé stratégikamente kon mi ta pará. China ta muchu poderoso pa Trump por kue dobl'é manera ta kue dobla otro pais manera ke hasi. En por hasi ku China. Komprendé? E ta kore, e ta kore. Sí. No, dal bai, dal bai. Kore, el a kore bai China ora ki ta eskonta paso e ta den problema grandi. Anto ta eskon ku e nos a papia un par di be over di bullying. Anto esaki ta un tipo di bullying. Anto mi no mi ta wak Trump pero mi no ke wak Trump so. Mi ta ke e sistema anglo americano pasobra no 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 ta solamente e Trump e ta mará na na henter e sistema ku ta e e e e ideologia ku nos ta superior na otro, nos ta e promé ekonomia, nos ta nos esnan mas importante na mundo. Anto tur hende tin ku doblegá nan mes serka nos. Anto lokual China mustra ku anto e henter e e situashon di aña pasá ku el a pone tarifa riba China yega shen piku, China pone e bèk. Anto esei ta, anto China no ta du pasobra nan ta na e nivel igual of China ta no solamente ta economicamente, e ta militar, pero e ta economicamente tambe na igual, casi igual awe den cierto den e hendenan di CNN mes a bisa cu den cierto area hasta el a supera Merca caba. Dus cu un par, cu un, un grupo asina bo no por ha tuma haci mane bo ke. Hasta nan ta bisa cu China of e locual cu a sosode na Iran, el a kere ku Iran ta Venezuela, pero Iran no ta Venezuela. Dus e paisnan manera Cuba, Venezuela, lokual Merka ke asta ku Europa e ke hasi nan pa pa bo mantene e posishon komo pais number un òf kon nan ta bisa koe e poder number un na mundu, bo tin ku someté tur otro na bo. Asta Europa ku ta e partnernan western Ta di un otro manera e ta someté nan ku, ey, ta seka ami bo tin ku kumpra armamento, ta seka ami. Dus, pa bo supe, pa bo ta riba e posishon ey, bo tin ku mantené otronan bou di bo. Anto esei e nan ke hasi ku Chita. P'esei, pa bai na bo pregunta di aworate, kiko ta bai sali afó di henter e e e bishita aki tempu la bai mustra pasobra mi ta kere ku otro asina e yega bek algu sosode e ta e ta bisa algu atrobe nan ta sa ke algu anto esei China no ta tuma anto ta p'esei bo ta mira e e postura di China di di Xi Jinping bo no por saka afó kiko ke man tin ora pasobra su kara ta meti masha poko e ta smile pero su kara ta mane será será no e kara ta neutral ku bo no por saka afó anto bo no ta mira ku mane Trump e ta spat aki awe mañan ta asina aki Pero e tipo hende nan ta pensa pa futuro. Ta p'esei bo ta mira ku nan bo por bringa, bo por bai kontra nan, pero e ta traha di otro manera. Anto di un manera ku bo no por gana. Anto China ta un ta na un nivel awor aki ku Merka no por, bo tin ku bai aseptá ku bo no ta number un, bo so no ta goberná mundu mas, ku bo tin un poder igual na abo, anto ei e diskushon pasobra pa basta tempu ya kaba ta bisa nos tin ku kòrta, anto esei ta lokual e ke e ke Iran, e ke tur e paisnan ku e petroli, anto esaki no ta e Trump so, e ta e e e belichaming di e indoctreni of e e in Doktrina. Doktrina di henter e sistema pa mantené bo mes komo number un, bo tin ku someté otro bo i bo. Dus esaki ta un kuestion di tempu, pero pa henter e kos di Caribe ta algu di, manera bo a puntra awor, dikon esun si, dikon esun no. Sí, e tin negosiashonnan ku China òf ku Cuba, pero el a manda bisa ku sí, e no ke e presidente ei mas, e no ke Díaz-Canel komo presidente. Dus semper mi ke unu ku ta someté. Anto pa terminá bo tin e pida di Venezuela, Sí, e tin interes nan, pero nan a hasi meskos ku Irak. Dus e sèn di petroleo awor aki no ta bai riba un kuenta venezolano, E ta bai riba un kuenta ku tin merikano òf ku ku nan via IMF òf algu ta ta manehá. Ta meskos ku Irak awor aki pa e petróleo ku nan ta bende, tur luna nan tin ku bai pidi warda pa nan haña sèn pa por goberná e pais. Pasobra e sèn ku ku nan gana na petróleo ku kosnan, e ta bai riba un kuenta ku ta manehá bijvoorbeeld, mi no sa si ta Nos ex minister presidente ta un ku ta maneha, bo tin un bewindvoerder asina, ku ta ku ta bou di maneho merikano of di western, ku ta disidí si nan ta haña sèn si of no. Anto di e manera nan ta tene grip riba e paisnan. Djis un ratu Ruth Marceli bonochi of bon dia, bon tardi. E ta puntra si president di Merka ke hasi Venezuela un estado di Merka. Boso ta wak e kos ei posibel? Ken ke kontestá? El a papia e cose, pero segun mi Delcy a bisa no ta bai tuma lugar. E no por bai tuma lugar tampoco. Si nos, si Western ke respetá su mes, nan no por permití e cose pasa tampoco. E por ser di otro manera, no oficial, ku manera e ta hasi awor aki e grip bou di nan. Anto, si ora Trump bai mes, anto esaki ta e cos, hopi no bes visita Trump, pero ora Trump bai mes, um, nos, mi ke mira si e cos ta cambia, pasobra ta e sistema, e doctrina atrobe di Monroe. Santi, bo ta bai bisa algu? Um, ami no ta kere ke koi ta posibel sino des ke ta bira un estado. Por bira si un pais ku e tin tu e tin bei control, tin influencia total, whatever, ku ta den dje, pero si bo nota bon, Merka no tin, ta mi pensa bon pa mi no papia ku kens, pero te kaminda mi por pensa awor aki den un, twee, drie, no tin niun pais ku Merka a okupa anto tuma nan tera den poseshon. Ya. Mi nos ta papia si bo papia di Hawaii ku kos mester ta ta merikano fei mi sa kuantu tempu kaba of teritorio pero ègt pa bai okupa un pais no pero si ku su dominio su influensia tantu politikamente geopolitika i tambe ekonomikamente esei si e tin hopi kaminda ku e ta domina kompleto. Yes. Ok, djes un ora bati nos a dos minuut pasá. Hopi hopi danki. Kasi m'a pensa ke programa djawe lo no a bai dor, pero no nada. Bosnan a drenta, Terrence ta promé ku a bisa, ata mi ta sintá kla aki. Great, danki pa bosnan kontribushon i esnan ku a sigui nos i ku ta bai sigui e den ripitishon. Danki, bosnan kontribushon semper ta bon bini. Te otro siman ku Dios ke bo programa Spectrum, varios tópiko for di Diferente ángulo. Diferente ángulo. Tur kos bon. Santi, danki. Ja, Terrence, welkom. ayo. André, danki. Bye bye. Ayo. Euro. Doei. Ja.